mienh en zingh. Domh mienh en zingh yiem haaix camv gauh, ninh dorh duqv mbuo hlo maaih maengc yiem naaiv baamh gen. Domh mienh maaih hnoi yaac gauh duqv mbuo longx, yiem fai dorh taux ih zanc wuic en zingh gengh maiv haih nzengc. Domh mienh dorh mbuo longc Ziouv nyei hnoi, bangc Ziouv nyei cong-mengh hlo daaih oix zuqc hnamv longx, hnamv die hnamv maa, hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv die hnamv dorn, Singx Lingh dorh mbuo lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. O, yie ganh, o, yie ganh oix zuqc hnamv Ziouv yaac hnamv mbuo nyei domh mienh. Tin-Hungh duqv paaiv ziangh daaih hnangv naaiv, oix bun zuangx mienh nyei hnyouv haih wuic en bun mbuo domh mienh. Zaqc mangc mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax, ndongc haaix hnamv domh mienh, hnyouv maaih haaix caeqv bun nqoi. Juangc sin juangc hnyouv maaih horpc fim dongh eix oc. Mangc Ziouv Yesu nyei en, mbuo yaac gengh buatc domh mienh en zingh. O, yie ganh, o, yie ganh oix zuqc hnamv Ziouv yaac hnamv mbuo nyei domh mienh. Tin-Hungh duqv paaiv ziangh daaih hnangv naaiv, oix bun zuangx mienh nyei hnyouv haih wuic en bun mbuo domh mienh. Zaqc mangc mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax, ndongc haaix hnamv domh mienh, hnyouv maaih haaix caeqv bun nqoi. Juangc sin juangc hnyouv maaih horpc fim dongh eix oc. Mangc Ziouv Yesu nyei en, mbuo yaac gengh buatc domh mienh en zingh. Mangc Ziouv Yesu nyei en, mbuo yaac gengh buatc domh mienh en zingh. Yie aengx gorngv deix waac-puix gorngv taux nqox caux auv. Nzunc baav mbuo buatc mienh gorngv m'dauh nqox naaic se gamh nziex auv. Nzunc baav mbuo buatc gorngv wuov dauh auv naaic se gamh nziex nqox. Se gorngv mbuo maaih norm eix leiz nyei hangh dauh, meih hatc yie hatc meih nor, i hmuangv nyei maengc naaic mv maaih dorngx taaih baengh, kungx maaih dorngx fih cong yaac maaih dorngx fih nzaeng. Yie bun mbuo muangx gaax naaiv yiemc norm waac-puix naaiv. Mv gunv benx nqox yaac zeiz, benx auv yaac zeiz, mv baac se yie gorngv taux naaiv se gorngv taux hnamv auv nyei eix leiz oc. Hnamv auv zuqc maaih noic, auv gengh hoic maiv maaih doic. Hnamv auv nzuih zoqc deix, auv ninh ndeic gauh hlo nziaaux. Hnamv auv haih nziex auv, auv bun hlauv biorngh butv nyoi. Hnamv auv bun auv hlo, nanv tie-do gunv jienv mbuo. Hnamv auv bun auv dorh, sueih auv morh la'guaih doh. Hnamv auv piqv buoz bun, oix zuqc nzun auv ndaatc gorn. Hnamv auv bouh hietv baaih, oix zuqc taaih maaih mengh dauh. Hnamv auv longx fai ciouv, auv zoux ziouv goux jaa-ndiev. Hnamv auv bun auv ken, yiem sin-hlen nyungc-nyungc ei. Hnamv auv bun auv zunc, mbuo zuqc nyunc auv zoux maa. Hnamv auv zoux auv nouh, ndiqv zuqc jouh hlaatv jienv mingh. Hnamv auv diev weic auv, auv bun hlauv biorngh butv nyoi. Hnamv auv bun auv banh, oix zuqc gan maiv ko lo. Hnamv auv bun auv henv, oix zuqc cenv fuqv bun auv. Hnamv auv dorh auv gengx, auv siangx mbengx mbuo ndortv coux. Hnamv auv bouh buoz piqv, gunv zuqc ndiqv yaac zuqc diev. Hnamv auv bun auv gunv, zorqv nzutv zunv nernh jiex auv.